Viljandi poole pealt ka kahe värava autor Pavel Marin, et väga võitluslik mäng. Mis muljed on, mis emotsioonid on? Olime siia kolme punkti järgi, Viljandi kohe järgi. Mulje on pettumus. Ütleme, et jäite kolm korda taha täna mängus ja tuliti järgi ja oli endal sul 90. Minuti super võimalus hätrik lüüa ära kindlustada see mäng. Aga Tammeka mängu Ats Toomsalus siis tõi ära, et kindlasti võid pettunud olla, aga üldiselt enda mängu üle, kuidas rahul oled? Ma ei hakka enda mängu hindama. Ainuke ütleme selle 90 minuti olukorra, ma arvan, kui saaks veel 10 korda, siis lõiks 9 vähemalt sisse. Et ma arvan, et ma liiga kiirustasin selle löödiga, et oleks võinud kahe puutega ära mängida. Võistkonna kohta, et see on au võistkonnale, et me tulime siia ikka võidu järgi ja seda oli mängus näha, et siin ei saa kellegile midagi ette võita. Et kõik võitlesid ja tulime kolm korda kaotuseisest välja ja natuke ei tuulud. Kuues koht.